E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa pawnam iwi i yung wa phylla na iwa phylla, wei iwa phær tam na kiwi tawon ki yung wa em hapoh pyrthai. Ha wa kamtæ nei i daw pawnam wei phær ini i yung na kiwi tawon ki yung, wa em ksuid i mo, na iwi tawon i daw mo, tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka Indian Constitution ym em u chah ko ya uwon uwon ne kawon kawon wow ksoh ne em ar citizenship. Iwa mut ym chah ya u nong India wow man u leh kam uwa na kawi tawon ka ri. Iwa mut ka Indian Constitution ym chah ko ya u nong India u man u leh kam u nong Myanmar heijooh i por. Tangwa ya kani ka aiñ ne ka kyndon wa da booh da ka Indian Constitution da tyngkhaiñ ya ka da ki bru wa sah ha ka chnong Longwa, kawa em ha ka jylla Nagaland. Ka chnong Longwa toh kawi na ki chnong wa heh bha kawa em ha Mon District ka jylla Nagaland, wei kani ka chnong toh kawa hap ne em hajan khappud ka India wa Myanmar. Ha kani ka chnong da em iwi i yung iwa em ha ka international border, wei ini i yung toh i yong u syiem ki jaitbru wa sah ha kani ka chnong kiwa tip kam ki Ang, namo De Ang. Wei iwa phylla duh ha ini i yung toh waroh ki thaw thiah ne ki kamra thiah, hap ki chapoh u pud u ang ka ri India yong i, katwa kiwi won ki kamra kam i kamra chet ja wa i thaw bam ja, hap i chapoh u pud u ang ka ri Myanmar. Kamtæ ini i yung da pawnam wei da man i i yung wa phær tam hapoh pyrthai, ymtoh na iwi tawon i daw, tangwa na i daw wa hap i chibhah ha India, chibhah cha Myanmar. Katwa kamtæ ki bru wa sah ha ini i yung da bam ja ki cha Myanmar, wei da thiah ki ha India, neibhah i kamra chet ja wa i kamra bam hap i chapoh Myanmar, katwa i kamra thiah won hap i hapoh India. Iwa mut, yow cross ya u pud ne u international border, kini ki bru emkam u lai ki na kamra chet ja cha thaw thiah, lane na thaw thiah cha kamra chet ja. Ki bru wa sah ha ini i yung em ki ar citizenship, iwa mut ki nong India hi, tangwa heijooh i por man ki leh ki nong Myanmar, wei em dur thap vote ki leh pyn ar liang na India wa na Myanmar. Wei ymtoh du ki bru wa sah ha ini i yung wa em ar citizenship, tangwa waroh hi kiwa sah ha kani ka chnong wa em ini i yung, em ki ar citizenship. Wei neitæ i daw kani ka chnong da man ko kawa kongsan bha namo kawa special bha ha India. Wei kani ka chnong da man ko leh ka chnong wa tyngkhaiñ ya ki aiñ ne ki kyndon yong ka Indian Constitution. Wei katæ ka aiñ toh ka aiñ wym chah ya uwon uwon ne kawon kawon wow ksoh ne em ar citizenship. Iwa mut, ym chah ya u nong India u man u leh kam u nong Myanmar heijooh i por. Kamtæ kani ka chnong da man ko kawa phær na kawa phær, wei ini i yung leh da man i iwa phær na iwa phær. Tæ du kini donhi, khublei chibun.